Bubakara ayun dokto, Bubakara ayun dokto, Dipramata ayun dokto, Dipramata ayun dokto, Dipramata ayun dokto, Maharajani gata Dipralen tubuh nai, Jini matai yakarya, Jini matai tubuh nai, gata Dipralen tubuh nai, Bubakara, Bubakara. Ini hai fungkaham sini media takuk songno narok ni jara kibu tini orang hai narok kaifimen bagi tini ceng hai belakang tong thogo tini dino tam nahanba tini ceng hal-hali asram bari ni sini youth IPFT boroni vice chairman tai cengoro nukjago ex candidate 2015 wo IPFT ni Adom Rabindra de Burma waro pasajak ngakai chungnugo Pranab de Burma bini secretary bo Rema angko oncol ni komisi ni tai chung nugo ora joto member hal-hal asam bari ni joto agini bodon yakrei tabu diplomat ko hape mani bonoro tabu jaro phaimanja phainai 55 family 250 voters borok tini bubakaran thansani yapriwo thansani mariwo borok tini yak manju phaikya aban bagi chung borno belai paple hame maro khasang maro joton saimano je bubakaran thansano tei yapri sei phamani a thansano kebo kasumaya kuwi no kebo pada khaimia tatal bai jeng abono jeng puito khlayo jeng borno bo jeng makoyo tai jotono no jeng epil makhayo bulai toklayo no tathani jese norono buo satogo nangamo sumajakai tondi borok takhoro obukorok siani bagese aba hemmo salsala borok sinai jefur kuwino no go borok sinai a siani bagino borok tabu oba hai tongo jeng abono jeng map khaima rnai tai jeng duku kosong tongphano jeng kundino yakta tisadi kebo walai pat ngo tathani jeng sob somay hamjaman bisukti se jeng kuwino tei jeng samung matang thai abon bagino jeng tino 55 family 250 voter no jeng sini diplomat ho khabai khukbai kai jeng borno lamsugo tai jeng yasok sugo jeng saimano tabu hal-hal asambari borok tebo kebama finance bagai jeng kongtung rohojak haipano jeng o jaga je tini final manja phaikya jeng joto joining program tabu khaine jeng ayang bon ko constitution antaman jeng khlaine abon bagino jeng haina haite je borna hamai maro ang tabu koine ja chini rodle bormana kok thaisa thaini sana bagai